Mưa mà ta sưng nuôi. Lúc kia nhưng mà đắm na này mà, nhưng mà đắm na. Ta phải sẽ đạp điện gì đi. Cái mê mới là chính lắm đi. Bùi. Bùi. Cần kéo. Cần mường. Bùi Tài Chính này. Mà Tài Nhị. Cái này Tài Nhị. À, rồi mình cũng Tài Nhị. Tài Nhị thì lại. Các bạn tên ta nó không. Cái túi quỷ sáo, không, túi quỷ sáo. Cái túi châu là quỷ sáo. Túi châu quỷ sáo. Cậu. Mình Tài Hám. Ừ, mình Tài Hám. Đây mình cái bị bào không mà. Cần mường à? Ừ, cần mường. Tuyên Quang à? Ừ. Tuyên Quang. Thanh Hóa đấy. Cái lá này là, cái gia huy này là 12, 2012 nhỉ? Ừ. Tết bộ à? Tết bộ. Xong rồi Tết bộ đấy không? Họ có mấy đứa kia. Cái tu ổ, cái này là ổ. Tu bằng. Tàu hay bằng Tài Nhị? Bằng Tài Nhị. Bằng phải Tài Nhị, Tài Nhị. À, bằng ngày khai nào thì bằng ngày khai nào, Tài Nhị. 2019. Tăm tăm cẩu đó. Tháng 9. Ấy này sương khổ lấy đấy, ấy này hãy ổn lấy đấy. Ê, chừng bà nhăng neng neng. Hả? Lúc ọk ma khong pinh tế. Lúc tư lúc ọk ma khong pinh tế. Khong hãy ổn mau lấy. Mà, tờ ninh gọi không. Chán mà, ó này khó sương lấy. Khó nuôi lắm. Khó nuôi lắm. Nó cứ càng kín, nó cứ càng héo hết đấy. Mình cứ héo những mà. Cái bộ kín cái. Nó bay biết mình hơn à? Ủa, bay chắc là bạn hà thứ tần, tần còn đợt đấy, tần đợt đấy, tần này, sống tần này lắm. Bay hơn cái nào? Bay, bay theo mà, theo bay. Thì mình nhầm là nó vẫn còn là một thứ hai hay lắm. Vẫn còn là đợt thứ hai bay, lúc còn đầu tiên thứ hai bay. Bay mà, đợt hai bay theo mà. Là thứ hai hẳn theo là bà ơi, là bà đi đón con chưa hẳn chưa. Ừ, là thế là mà. Thứ ba, rồi đấy là bà đi thứ ba. Bà đi đón đầu tiên cho cháu. Mà ơi. Dù hấu tai. Dù hấu. Ngồi bên điện đây. Đây, thăm ngày này. Thăm ngày này. Thăm ngày được nhưng mà bà chị sang lông mà tắc bà hư. Bà chị nó mình cái phi sáo nó này nhưng mà này lông mà nó phải phi sáo sự đô, phải hư đô. Khắp thế lạc lộ bên bờ đám hung ba bà. Cái cân mi bà mới chắc lộ. Năm mà kín, năm mà ngập phải. Kín phải. Thôi cho các bạn. tỉnh giấc mong, mi cần mà bỏ mi cứ tỉnh mi mong á. Ừ, té ngòi lai. Ừ, mi cần tỉnh mi mong á. Mi cần mà bỏ, cái lơn té bị pi lư mi, xong bỏ cái tỉnh mi mong á. Mi lơn tỉnh giấc mong, vẫn ăn tỉnh tế. Mi xử đó. Ăn lơn mi có vấn đề lắm lơn. Ăn lơn mi vấn đề pi lư lơn, ăn tỉnh mi mong á. Chắn. Nó có mi cần mà bỏ, ăn tỉnh mi mong á. Tự dưng pi lư mi. Giờ này đến giờ mặt trời sẽ tây. Mặt trời đang sẽ. Sao tín hiệu chưa bình tâm đồng. Kêu tiêm mơ này ban thà là sôi. Con nam tiết ban sơn sôi xa, xa này là vì cô à vân vân. Hôm nay bố mi còn lăng mẫu. Bớt mê mi khâu phước ma bàn, bớt chi mi khâu thần ma sinh, mi ngân chi gà qua hùng mi ngân sinh công tử. Bắt đầu tu ba thang sệt khăn, thay lâu tu bằng sửa ta khai. Ta khai bơ đan bóc nhăng ngeng, sệt mau bơ đan vả nhăng thay, bơ đan bóc chân vàng. Đang năm cha Giê-xu, bơ nay đảy si pi nên tôi. Bơ đan bóc bên tơ sang mà, đan vả lâu bên nữ sang lại, cùng gau tuột mà vàng gau nhà mà bó. Bơ tơ nay ăn khai bô đảy, tơ nay người ăn mẫu bô khó, bô đảy sinh pin phai đô, bô đảy mẫu pin cáo ơi. Tốc sinh sang lạc cơ sinh tài, bay bên tơ sang mà, bay bên nữ sang lại. Sắc mân du tu tơ bô yên, tăng mân du rừng đồng bô gom. Ngập đầu mơ khăn khai ta khăn, thay đầu bay khăn tàng ta số, xe tàu bơ ra chếch săn giang, xe tàu mơ lân đồng săn hó. Ôi, chứ là tí đi cái đấy không? Hơ, ăn hơ mi mông này. Được ta này. Căn dù bạt được, căn dù bạt bóng. Tao xô mơ giờ này sệt khay mơ này, gửi mơ này đúc bóng săn vàng. Ta thân mơ đúc pa săn hó ai. Nhớ khuôn keo bin tên đếch đao khuôn hoàn bin chô bin chô và chô nghiêm mơ bin tên chô sang. Kếp bao mơ bớt canh săn vàng năm chả Giê-xu, tam kích chặt đi là nên tôi. Mơ bớt chi bùi tam kiêu nữ tam số nhi chi mơ nay tam mạ đi là nên tôi cấm tôi bóc bóc tôi không chết bao phủ sai gì thế này nha. Nhang mơ đi gây gơi đúc bó ốc săn na vàng, đang năm chả dân số, kích cắt đi nên tôi. Mơ nay mi chi số chi tên. Đi số du tu tơ mi kiên chi tên du gây lên đồng đi hàng. Mơ xa này đúc kiu pên chếp tang quang hưng đai con năm pên tên đa đuôi. Pắt đau ta hơi gơ sing con hưng bơ cốc pắt tiểu pay, con năm sing cơn bơ tăng tay tiểu pay. Pắt đau bơ cơn khai ta bau, tay đau pay cơn tăng ta khai, ta khai bơ năm bóc hơi gơ sân giang. Đang gơ tiu năm bau qua đang Giê-xu, 11 pi mơ nai 10 pi nên tôi. Pay vin tơ vin tinh vin tơ chô ma vin tinh chô phai. Ô, bô chăk phật tăng tư văn va đô, bô chăk sa lăng tư văn con. Hư nai sing ngau khăn cốc sat tiểu pay tăng thầy tiểu phai bông phật lung sat cương năm bông thầy lung năm cương nhiều. Bông phật bơ lung sat cương nhiều soi gương bông thầy lung năm cương năm soi sa. Soi sa na mi đô đăng na dăm, soi gương đô mi căm đăng mơ. Bắp đau ta khay khay thi ma, thầy đau ta mau mau thi óc, sẽ thi gợ cùng ma, ta thi gợ cùng đáy. Linh đông thiên sa kham óc khai thu công, tai đan kén bương kham óc công thu tí, thu tí du lông eng đa son, con son du lông eng tai công đa sư. Kham khâu khai đất nạ thu công đất đông tinh vang thu tí. Thu công lê ma coi mơ đưng mơ sa cho quan, công sao ma khay tang cho dân. Mơ đưng hư cốc pháp sệt màu, khay tang hư linh quần ta khay, ta đáy khay coi ma, tê tê màu coi đáy. Lạng Sơn đê đê tỉnh mơ này hinh đúng là huyện Đồng Tân đê lạng tu mơ này. Mơ giờ này hơi hơi bên kim đủ Đồng Tân đa dọn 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 bên kim đủ hưng đèn khai hùng đa sư. Tu công khai đô hư pháp này khâu xa, tu tí ma khai tăng linh quần khâu sệt. Na xa này na mi lũ đang dăm hưng. To chúng khóa ăn thủ công ăn con nữa. Công mơ dư này khâu khai thủ công pay xa, công mơ dư này thủ tỷ pay xe tơi nha. Mơ dư này lô thủ công ngơi phật tu năng hu na sa tu năng ngà chiêu hoàn phật tu năng này khang lô sa tu năng hu na. Thủ công sắp hăm mưng đêm khâu sắp nợ mưng đêm ốc đêm đất cày sẵn tăng mô vai sẵn mô lúc bốc sẵn tăng lúc ba sẵn nó. Phật tu năng hu na sa tu năng ngơi chiêu hoàn thủ công mưng còi khay băng lung vang khay băng lung ta. Cốc lên bô tổ băng thăng lên bô tổ nhau nhau pháp bơi bô đai nhau tin tẩy bơi na đăng. Khen xã khăm khâu khay tao bơn những chàng ngô bếp ngô bếp bơi bơi cùng kinh vang. Bơi sân tăng tao bơn sân nọ. Ngô bếp bơi ma coi mơ đưng mơ sao cho quan tao bơn ma bơi tăng cho đưng. Ngô bếp bơi ma mơ đưng ư câu phạm khâu xa. Ma khay tăng bình quân khâu dệt. Bình đông khăm khâu khay lộc lung, tay đang khăm khâu mưng ông kê. Ông kê gơi gò độc mơ đai tông chư pa măn lăng kinh tắc tao linh hô. Ơi na lộc kê gơi cuốn pét khay tự khai mô vai tự nặng đục bóc sẵn tăng đục pha sẵn nọ đục bóc ơi gơi tình cơn đục pha tình tàn. Tâu kê ơi, đào tiêu mi phật tăng tư văn và đào tiêu mi sa lăng tư văn con phật tư gơi khẩu phật tư khói tăng tập tiêm mơ dương khẩu phật tăng khẩu xe tư yang. Mơ gơ này ơi ngài linh đồng khăm khâu khai đắm phương a, khai đang khăm khâu mường đắm phương, vô đắm màu a sân giang a, đắm ta tin phần nọ. Bô đăm mơi cốc mi gô chô mi khai ya cốc mi gô chô mi khơng lô. Bô đăm mơi ma coi mơ đưng mơ sa chô quan ta tin mơi ma coi sang chô dông. Mơ đưng ngư pháp bơi khâu sa mơ nai a, khai tăng ngư bình quân khâu sệt. Đào tiêu mi phật tăng tư văn và đào tiêu mi sa tăng tư gửi văn quắc. Bô đăm mơi đăn bốc nhằng eng đăn bà nhằng thay bốc păng ma bà păng tay bốc mơ nai sân giang tiêu nam bảo qua đang nhất Giê-xu. Mơ nai đảy thi pi nên tôi. Mơ nai a, bô chắc ti khơ đảy lung chưng nê đa chắc mưng ngơ đảy lung chưng lung chắc. Ti khơ mơ lung khai păn bu a, ti khơ mơ nô tông mù nắng. Mơ nai bô đăm coi mơ đơng mơ sa cho quan a, ta thiên nơi mà phải tăng cho dâng. Khen sa khăm khâu khai ba sinh, khen nương khâu linh cơ ba đê. Khen nương khâu mơ nai, khen sa khâu mơ nai, người ba đê bay xa. Khen nương khâu ba sinh bay xe tư ya. Sa nai nô kiều khăm khăn ti thầy lô nga, con nà mơi khăm khăn mơ thầy kê, cọc pháp kê mê thầy lô nga, cọc pháp kê hư giang mê thầy lô ngư gò. Khăm đau đủ băng than ta mau a, thầy đau đủ băng sơn tết khay, Tây khay khỏi mà, ta đảy mau khỏi lai. Pháp linh đông kiên đau linh tỳ đau linh kiên linh linh tỳ linh linh nô pháp nô mơ ta ti gơ cũng mà thầy nô ta ti gơ cũng ốp. Mơ nai ti chăng pháp mi minh kiên thầy mi minh mi tiếng ơi à. Chính pháp tu băng thắng tây đô chính thầy tu mơ băng chân tây đô chính pháp tu băng thắng bình thầy chính thầy tu băng chân bình thầy. Đấy, đấy, ở đấy. khắp kê khăm síp loi phả thây lông hả síp loi khay loi khắp chu thiên loi thiên chu thiên chu phả mư khâu khai đất nả thủ công đất tông thinh đang thủ ti. Ô, phắt loi khâu tô công pay sa thiên loi khâu thủ ti pay sết ư yả sết ăn khay lan ta sết ăn màu lan póc. Lan bốc nhăng nheng lan vả nhăng khay lan bốc mơng sân giang kiêu nam màu qua đang Yêsu. Đảy chỉ pi nên tôi. Mơ viên tơ viên pên viên tơ săng ma viên pên săng đại viên tơ kiêu ma viên nả kiêu pay nghĩ. Au thuốc vả giang au nhả ma póc ăn khay bổ đảy ăn màu bổ đảy bổ phay lô. Ô, chip tu pót lọ thuốc chau hân. Hân bổ nón tăm ma khay bổ nón hân hân chăng bổ nảy phát đang ma khay phát đang phát tơ. Ô, bổ chắc phật tăng tứ văn gia bổ chắc giả làng tứ văn gia văn con tứ công đôi giờ này khỏi khay bác cơ lông ba khay vàm lông ca. Ô, cốc liên bố tô pang thẳng đến bố tô nhàu nhàu đô pháp với bố đáy nhàu tiền thái ngó na đang pháp với khẩu cha đáy lông liên xếp. Pháp hữu giang thây lông hữu gõ thập âm khóc móc bao lạc soi sa tí linh đồng soi dương tí linh đồng linh vị soi tí ma tả tí óc thắp tí hậu cung hăng sa tí hậu cung đáy. Tổ công mưng khỏi thơ mơ tô quán lòng mở tô chủ than tí than chăn than chín than đồng này than tao cai than bồ than. Cai than pháp đến này bố chân ma ác khẩu đến xa lươn luồng khẩu đến xếp. Ta khơi bố pay đa chết màu lô bố pay đa pay pau pay hi yong. Bung mơ ngăn sen pang pang bạc sen cần, bung mơ cô kia mà ngăn sen pang. Phung mơ nẳng pang bạc phung tưng kia mà ngăn phung mà tưng phung mơ ai. Mơ nai a, tổ công có tấm mơ a, lung tăng a, mơ tăng mơ a, lung ao a. Ơ a, mơ ao nọ bù khai ngó đại na chanh ơi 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 a. Ăn này, em biết thái này vẫn còn, bố mẹ thảo mình tài mình phải ỏng nọc phải lúc. Ỏng nọc phải tài mà rồi. Em biết thái này. Ừ, mình phải tài, phải cháy. Đấy. Anh còn nói ngoi có ăn thử câu này là bố mẹ thảo mình tài cái em lục thái này phải cháy mà. Phải chịu cháy mà, xong bắt đầu mà là nó bị cơ. Ừ. Cái tu lúc phải cháy mà bạn là bị luôn. Ừ. Là lúc tao phải cháy mà tao bị thôi. Ừ. Lúc phải cháy mà bạn bố mẹ thảo mình tài, em lục thái phải cháy mà bạn xong rồi em thái này bị ốm luôn. Bắt đầu hân là bắt đầu là lúc phát đảo, lúc phát đớt là bắt đầu hại đông, cứ càng đông họ càng hại lúc. Cái này như sư là để chết để có cái đó, mình khẩn cơn lúc mình phát đảo, lúc mình phát đớt ấy. Không bắt đầu là cứ sốt, sốt, bắt đầu ăn nước đánh chích khỏi mà. Ừ. Từ lúc tụi lô nhà do hắn ổ mang cái lăng đó, nhưng mà từ lúc bố mẹ thảo mình tài, mình phải cháy mà bà sống là bên là bị, bên này luôn đó. Nè. Cái là mình đi lúc lắm. Ừ, dắt theo khẩu có nổ lâu khó, cô đắng đấy quá. Phung mơ ngăn sen pang pang bạc sen cần, phung mơ cô mơ kim ngăn sen phan. Ơ a, mơ bang bang phung tưng kim ngăn phung tưng, phung tưng bang bang phung tưng kim ngăn phung tưng. Ăn này sướng tỉ tang, sướng tỉ tang, sướng tỉ tang tỉ lô, sướng lộc đếch, thái tỉ tang, thái tỉ tang tỉ lô. Thái tỉ tang tỉ lô ma nem, sướng tỉ tang tỉ lô, thái tỉ tang tỉ lô ma nem á. Ừ. Bây giờ này khăm khâu khai tổ công đất tông về thanh văn thủ tỷ thủ công về hư lông cánh đà sông pong sông lông cánh ta hùng nao sức. Thủ công về mơ này văn con đúc bắp lâu chính pay sơ mơ này pay chạy tay mà pay nóc tay mà là tay khâu ơi. Tưng thắt tơ tỉ tăng tăng tơ tỉ tăng tỉ rô mơ này nhăng du khai ma nem, dơ này cũng mơ khai ma đôi. Ơ, dơ này khâu vi kì năn bóc pay cầm, dơ này khâu khăn kì năn ba pay cô, au pay cô kín đài, au pay khăn kín đau ơi. Thủ công là nhăng chắc tơ đồng ta công sao nhăng ba mơ đồng nhăn đồng cô, cô đúc bóc khâu đài, cô au kì đúc ba khâu đúc khâu đài. Ơ, a, la tiêu thủ công mừng khét bác xây tù, đáo tiêu công sao mừng khét tô xây quay. Thủ công bố côn và công sao bố côn bóc. Ơ, a, bố côn đúc bóc lóc chăng đừng, bố côn đầu đông ta lóc thì chăng đừng chăng lắm. Pháp lóc rơi dù thiên thiên tay dù tiền dù pha tướng mã phủ bố đô thiên chương người binh mã dù thiên binh thiên dù tiền dù thiên dù pha. Thủ công ơi, bố đây mà tăng đồng tăng đau mơ này không pháp ơi, gửi tập tàu không mọc áo làm. Chết thì mà, ta thì mà, thì cái đời mà. Mà còn ăn thủ công này hát có lên, dù Vì ăn lê thủ công nó có mấy cái việc nó cải cản mấy cái cố mấy ngai bơ lư tổ bà mẹ hắn ăn bê xí nó thủ công nó nè. Mày có cái kiểu nó còn hai cái lăng, hai cái việc lăng ngồi chẳng hơn chẳng hàng ấy. Cái đi hòm hòm xong bắt đầu mẹ hắn bê cái thủ công nữa. Hơn hòm đấy. Thì cái lăng này, thì cái lăng chúng bạn thủ công này, nhưng vẫn còn hai cái việc lăng mà. Mà mình lẩu mình xa, cái lăng mà mình na thủ công này. Ăn lê là kể là căn đang chúng khìa lơn kể là. Tăn tham có lục thôi, tôi bảo xin này bằng mình nghe hơn thế là mà tăn tách à. Tăn tách chắc là đánh nó đây. Ăn đi chắc rồi nhưng mà đúng. Nè, vâng. Vâng này, nè, vâng này, vâng này. Ăn này nó có những hát chính cái lẩu chính xa, hát cái việc lắm mà dưỡng chẳng hơi chẳng làng, xong rồi bỏ mì cộp cái xí nó thủ công này lốp à. Ăn này thủ công này tao kháy khỏi ma này vâng, ăn này nhỉ. Tụi mình là mình kín vui lo. Mình kín vui chơi lo. Khả cái ní. Khả cái, cái kiểu mình bay tài lao ra. Mình bay tài là mình bố mình dù hơn. Kín dù trắng hơn, chắc kín cái là kín. Anh còn ngàn thủ công là lục lơn mi lẩu mi sa, mi lẩu mi sa. Bố mi xí thủ công, bố mi xí thủ công, bố mi xí thủ công, bố mi thủ tí. Ăn thủ công mình chịu không sao mà để chịu để chết. Hay là mục lăng hơn, mục lộ à? Thế mà còn ta thì nè, ta mục thêm mà lo. Ta mục thêm này mà. Chắc à. Ta mục thêm là mình tu bơng này hơn, mà hết bơng này mà ta mục tu bơng tế. Cái tên là nó làm sang hết cái lăng nó á. Ta nó bơng lên ta mục. Cách qua cái pô bơng anh nè. Ừ, pô hâu dù bơng này, pô mình ngắm kẹt ít lông năm, chứ mình ngắm kẹt ít lông năm, theo này. Cái tên là mình tự tặng tách cái thù à. Chỉ biết đấy thôi. Ăn thô này bươn khắm ăn chỉ, ná pay tạp mà pay ăn này xong à, chỉ này kiểu kinh tế à, chịu à. Chịu à. Pay té là măn tơ̆ tẳng lặp ít thô, măn tơ̆ mi hẳn măn tơ̆ ma thô tơ̆ này nè. Văng té là măn tơ̆ tẳng lặp ít. Măn tẳng lặp măn mi au sai măn lặp đó. Măn tẳng lặp au khẩn pay leo lả, khẩn ma ăn hơn là pay té lỏ. Mi khay pay năm nữa gì mi? Bơ mi ơ. Ồ, không được đâu. Măn tẳng lặp ít thô, tơ̆ ăn hơn đi. Cái này mi khay đơ. Măn té là măn mi sự gọi là cái măn vứt này nè. Măn còn măn au bun măn bơng tai măn, măn au lông, măn au lông cái khổ ngay cái hạt cái áp ní. Măn khay đe. Măn chắc au pay áp hâu tŭ bua hẳn. Tai mà này rồi. Mà tai mà 2005 này hay là mình ốc cái ốc biển. Au khổ lông nặng mấy lô, phải ta phải hại oa bà lô. Cái này không tóc nặng mà nè mà lô, không tóc nặng mà lô. Au ví phải lô, cái này không tóc nặng mà lô, tận phải mà leo này. Xin để tăng tốc mà. Đi hại đi ngờ cứ nắng, mình còn ở bên mới tai mới bừng lắm bừng lại. Mình còn phải ăn lúc khổ lông nặng mới à phải nắng cái này ní. Chắc mình phải biển này, phải tăng biển, Sầm Sơn. Thế không phải thế nào, thế này. Tận phải mà leo này. Móc phe móc cờ leo này. Mà hầu nhang đá. Cái này phải, từ các bạn phải tai mà là bị bên này lô. Anh này không thái, thương lộc đấy, thương lộc đấy, thái tụ hải dù văn, dù biển dù năm ấy, bạn này mà nè mà lô, thương này ní. Kể cả bà phải ốc cái viên thì phải thôi, mình mà mình phải mình tiệp đi tiếp lô, sẵn chắc. Mà kẹt mà tức cái nào đấy, còn lâu mà tức cái nào đấy này, mình đi đấy đó. Anh này là ngồi phải cháy mà nó bị, xong rồi phải cháy mà nó bị, nhưng mà mình tao để áp đúng nằm, đúng nằm đi vớ. Áp đúng nằm ấy vớ. Không thắng có lục mà. Đúng rồi. Mơ này khảu tô căng đa qua tô ti đa qua đa rồi. Bắp lơ khăm khảu khai tọc bần tiên tơi khảu đinh chang lơ ngó bếp. Ô, phặp lảu khảu ngó bếp pay xa, thái lảu khảu tọc bần pay xế, khảu ngó bếp pay gửi mơ này sân chang người ngàn tọc bần sân lảu. Đêm mà khăm khảu khai tọc bần tiên bình khảu đinh chang ngó bếp đêm mà khảu người. Ăn điện thoại này đi với tiền à lô. Anh phải chuyển đi với tiền à lô. Ừ. Cháu bảo đấy, anh phải chuyển với tiền đấy, anh phải lên phải. Khăm khảu khai lộc lộc khảu mơng ông kê ông kê mơ này tổng chữ ba măn năng kinh tâm tao linh đô. Bụt bát cái tơ cái mô phải tơ năng đúc bóc cái ba thằng tăng ba thằng tao kê đúc bóc ba đinh cơ ma, đúc ba tiền cơ tiền ta nơ. Khăm khảu khai mơ này, cũng chính ba hơi hơi à ngả mơ này khăm khảu khai lộc mơng khăm khảu mơng ông kê. Ông kê tổng chữ ba măn năng kinh tắc tao ới lỉnh hông cuộn pẹt cái tớ cái cuộn mồ vài tớ ư la. Ô, phác ngó khảu xa tiên thầy ngó khảu xa khảu xế xế tao lộc kê âu chăn tả âu lộc lồng âu chăn âu chinh. Lộc kê ơi, mơ này cũng chính ba lan bóc nhang ngang lộc ba nhang thầy mơ này. Sẵn sàng âu qua đảng nhi số. Mơ này đại sĩ pi miêng tổ chơ này lan bóc tu tu tơ yêu thân lục và dụ đơn đồng yêu số. Ô, mơ này hủi khủng chính và viên tớ sang ma viên tỉnh sang đại viên tớ tiểu pay viên nữ tiểu phai nế. Thuốc mà ra nhà ma bóc mơ này ăn khay bổ đại ăn mỏ bổ đại bổ tân. Mơ này mi phất tăng tứ hoàn toàn mi xả lăng tứ văn vả văn quang đa tẻo mi phất tăng. Khăm khảu khai lộc lồng mi xả lăng khăm khảu mơng ông kê ơi. Đa tẻo sung khảu tí lộc kê ơi hơi. Năm này đa tẻo sung khảu mơ lộc tông dử này. Ô, phất tăng lộc kê coi hơi hơi. Năm này khỏi khay bác ơi lung ba khay tăng lung ca cốc linh bô tô tăng thẳng linh bô tô nhau. Nhậu tin phác ngó bồ đai nhậu tin tay ngó bồ hảo phác ơi hử tăng tin tay hử gọ đòi phác ngó hử tăng đòi tin tay hử gọ. Phác ngó mà tay mường đúc cương tay bà. Mà đúc thợ cứu dân đúc cương cứu dân cứu rơi đòi phác ơi chủ thiên đòi tin tay hử thiên cứu dân. Ô, đòi tin phác ơi hử cùng chính ba mà đúc thợ cứu dân. Mà đúc cương cứu dân cứu rơi mời khâu cả nơi này lộc lồng khâu mường ngóng chết. Cá lộc đấy ao lắm mà, lắm mà to khỏe, to thèn cắn ở vứt khỏ, thèn có vứt khỏ, ăn cái lăng khỏ, ăn hùng lông mà này. Thèn ăn mà nó cải cải nó lăng. Ao thín, ao mai, ao thín, ao mai, ao cái câu lắm mà to thèn, to thèn cái hẳn đi, to vứt khỏ ăn bụng dính hùng lông mà bên này. Ăn măn may măn dẹp, măn may măn dẹp, măn thín măn cái to thèn khăn vứt khăn hổ lộc này mà, vứt khăn bù chính hổ lộc này mà này. Phản hổ lộc này lúc, lộc đếc mù lúc, phải lúc ăn hổ lộc này mà. Đếc tụ lại đu, thứ bảy chủ nhật mà nè. Măn lúc to thèn hả, khăn tụp, lộc, lộc, cái may khăn hổ lộc này mà lúc. Này phản hổ lộc có lúc ta. Phản hổ lộc có lúc, cái này tháo cái nó. Ừ. Từ tháng 6 với 2. Ừ. Tháng 6 với 2. Tháo cái đấy nè. Ừ. Tao tiêu lộc kê mừng nàng kin tực mù bào kin tháo mù luông mù kê lẩy nhà mù luông lẩy số. Ô, mù kê tăm tăm hả mù ba ngã tăm cân đao tiêu lộc kê mừng chính đúng khải phần pù lông không mù nàng phải đúc tối là khải nàng tối lâu. Khảu kê gơi ngó khảu sa tin tay ngó gơi khảu sa khảu sế pháp kê ngó lên tăng tin tay ngó lên sa lên sế tê gơi pháp kê ơi dù tin tin tay dù tin tú cả. Nhà nẳng kin tưk mu bạp kin thă mu lung mu kê khăn tăm mă mu ma hă tăm chân nẳng. Người mu kê khăn tăm mă mu tăm mă đa ốc cai ma tưk mông đảy pă. Ốc cai ma thao đảy. Đảy nhang khâu cai người đăm phương dơ đảy khâu người đăm tốc cai mơ. Pă pay mơ pă áo mê hẳn. Pă áo mơ pă pay tưk tu phi khai năm mày pay. Tưk tu phi khai năm mày pay. Ma nem mày, không tưk sớm mày. Khâu thủ công mày nó đảy, ăn thủ công này. Hẳn khảu ma thủ công này, chân chân khảu ma lô lô. Vâng, là còn táng lập ăn thủ công khảu ma, ăn thủ công mình bước đấy ní. Ăn thủ công độc, ăn thủ công này ma, ăn thủ công này song sai nổ lốc này chứ. Bắt đầu mà nó mà mình khai. Khi nào khảu ma ní. Ma tưk ma tăng đảy pă, mi dao đó. Ma đừng ba tưk ma tăng khắt ma tưk ma đảy ngay lúc, mi dao đó. Chơ nai lục kiẻo tẻ au song tham bơng cốc các phi há cạp cốc khay các binh thây binh tường. Binh ma nhà vua, binh quan nhà vang, binh ma chả san, binh quan tương cơ, binh ma quan ảm, binh quan con hiêu. Binh ma mơ lục kiẻo thiện đông, binh quan con ảm thiên tay tượng ma phục cô lô thiên trường. Cô cái mơ nai đăm phường khâu mương phủ đăm phủ đăm mương ngò khổng chính vai tản giang đăm ca thiên tản nọ. Mơ đăm kê đăm mỏm đăm con đơ đăm đăng đăm phủ đăm nể đăm đúc đăm lán đăm nam đăm nhự. Mơ bơi mi bộ chủ ơn bị khai đúc. Phủ đăm đao tiểu mi phất tăng tự văn và thả thiên đại đao tiểu mi xa lăng tự văn con. Bớt tăng khâu bác thơ đệ tăng xa lăng khâu con lăng đệ vào. Tam đôi tụ quan trọng mà tụ chủ tam đệ tam chân tam kinh tam nảy tam tổng tam đao tay đăm đôi tăng tóc chiến đôi chuẩn. Pháp khẩu đôi ta thành đồng ý chết pháp với dự ta thành đồng ý. Ăn lên này, au máy lách mà hỏi lách khỏi khang hát píp píp pắp pắp, ăn lên này, đâu ngồi, ăn lấy thầm khang ngồi. Ăn lên lông, ăn lên lông thầm lách thầm khang. Hát lách hát sát ấy. Hát mà lông lắm bản thảo ăn lên mà lông, ăn lên bốc, ăn lên lông, ăn lên nát. Cái mới tháo phàm đấy. Xong rồi tháo ăn hủ lộc đấy, tháo ăn thủ công đấy, tiệp cháo, ăn chân say tô tèo. Xong rồi tức sớm đấy, hỡi lục hay này đấy, ăn lại bé tắm biển, bé tắm sông, tắm biển, tắm suối, lông hải, lông tông, lông năm bé áp, áp xong mà là bi lốt, tư văn bé tài mà là, tư văn bé tài mà là bi lốt, có văn tao bé tài là vẫn quay này, vẫn hay bình thường đó nhá. Bạn hát đúng cái này, bé cháy mà, cái này ổn luôn đấy. Đó. Này, ăn này kể cả bên gì bên nhưng mà mi đáy đó, mà đáy tao tèo lúc. Kể cả xin mẹ cái viện mà. Xong rồi mình đợi, xong rồi mình mà khám mà năm mà tiếp tục biểu. Ăn này mi tức sớm, ăn này mi tức sớm mi đáy đó. Rồi tôi tiếp tục kiểu. Cái ngoài hở sao? Nè, xin đây khất còn, khất còn, tao nè, còn khất lá tao còn này. Ô, kinh doanh. Khất mơ ngăn trên tao vang bạc trên căn lỡ, khất mơ cổ kim ngăn trên cổng trên phang. Khất khâu khai năm trên khâu mơ na đắm tu, pô năm mò sẵn vang, đắm ta tiên tần mò, con mi cô chủ bị khai ya. Ô, văn con chỉ đúc bóc tiền công, đúc ta tiền công, tiền ta tiền mơ, giờ này mây lấy khẩu tăng mây khang khẩu tì phạm mộc phạm mây phạm lông phạm khang. Ô, mơ này nhang khâu khai lộc lộc khâu mơ không chế ấy ya. Xuống khâu tì lộc lộc, chang khâu mơ không chế, khất khâu khai tàu quân đình chang khâu bế khâu khai tù công khâu khai tù tì. Mơ này, mơ tì mơ khất phai, mơ khai mơ khăn phai khăn mèo. Khăn Yang, nôk pá khỏi khảu păng pay thoi. Tê nai mơ khăn khai khảu chai, păng nai pay khăn bơng thảu pham, thảu pham bơng pham may, thảu tếch pham khăng may, lếch khảu tăng may khăng khảu lang. Khảu chu ti chu tông, khai khảu khong chu ti, chu tông khỏi au mă khảu thư, chu tông khỏi au lưng khảu dăng. Ơ, khảu tông ngơi gắt tông mơ nai sưng khắp pay chai, gắt tông kì tăng tông tưng tốc nặp tăng lư tốc lư gơi ta tưng. Sưng pay tưng ma mư, sưng pay nư ma cá, sưng kì tăng sưng ngơi kì tăng kì lô ơi. Ơ, khảu tông ngơi, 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 côn đục bóc lắc tu ma, văn nau khăn đục pa nau gơi tu ma tu teo. Pay mơ đục bóc pay au lê pay tăng, pay mơ đục pa khỏi au păng pay pay ơi. Mọi ti mọi khăn sai, mọi cai mọi khăn sai khăn đeo, khăn tốc khăn mưng kì gơi khơi tốc năm ta nư. Khăn mưng kì tốc lư ta tơ, bô bạc pay mưng si đô kì ơ, bô kì đô kì tàu. Bô tơ bô. Khăn gơi kì gơi khơi tốc năm mơi gơi bên sông, khăn gơi tốc ta nư bên sông khơi hại. Khăn mơ tơ nà lục đếch văn bà, khăn gơi mưng kì em măn ma măn con. Ơ, khắt mơ ngăn sen păng păng băng sen cân, bô kim băng sen cân sen pham. Ơ, băn nơ cô ni phăn kê cô ni bô kê khăn phăn kê cô khăn khăn bô kê sen sao phăn. Ngơi ma kim lăng ta đi năn băng ma chăn, ngơi kim ngơi ta khăn mơ năn ba ma leo. Tại sao này sen phăn ngó băn đi khăn nhắc khăn nhi ngơi lục bắp đô ma. Tàn nau khăn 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 chi lục ba nau tô tèo. Băn đi khăn nhắc khăn nhi lục bắp đô khăn móc khá tặng khăn mơ tặng thác ơi à. Băn đi khăn nhắc khăn nhi đảo lọc ma nhắc chắc nành đen, con đen ma nhắc chân nành kề. Thầy kê tao kiếm đất mơ nai gà tao trong các bé chạy, kiếm khăn tẩy trong ngô ao lò đủ kiếm trên đảo đủ kiếm đủ và. Áo tơ tặng trong bảy chạy là ốc leo ơi ngã ốc mừng ngô khăm mốc khái đổ lông ngốc mừng lô tài. Coi ngô khăm mốc mơ tăng cá chữ mâm, khăm mốc chỉ tăng đủ chữ cổ, có mi cô lung nai, có mi ngai lung sing. Tết cử đàn bóc lo mơ nai khăm bắn tay nà, đục tay khăm bắn tháo bắn tèo tèo lăng, đàn bóc bắn tỉnh pin phai con lê đại mơ nai tung cáo ơi à. Khắp nau khắp tấn khải thị đây, thấy nau khắp tấn tàu thị khói, sing sơ tay đây mở sơ pháp ơi ơi. Khắp nau mơ mi minh à, thấy lòng nau mi minh có tiếng ơi ngà, khắp tấn khải thủ đây, khắp tấn nau thị khói. Trong khắp đời coi mi phân đây cây cổ mi bộ cây kênh, phật cây có cáo tường, bộ cây sing cao thấp. Chắc chắc coi mi ngờ mi đau lung nai mi ngai lung sing đau nai tu khải tặng đông, ngày này mở lung tăng tăng cài. Ta pi mơ lăm bóc ma đô, ta khăn mơ đục kênh ma leo, bộ đây gấu cốc lên tô bằng, tặng lên bộ này chỉ có nhau. Nói ngò ngò dù thiên, thiên nói ngò dù tiền dù khóa người ngắm. Nói ngò mơ tông ngăn, thiên thành mơ ngò kỳ công ngăn tâm cách nói ngắm. Hẹn tơ này thiên pháp Phật cây đa quả, mơ này người con năm cần bảo đa rồi. Bé biết mẹ ta? Mẹ mình là bên Bắc Giang à? Hả? Hả? Biết mẹ thì bên Bắc Giang. Thế à? Mi tảy au mẹ, mi tảy ma chụp văn lư, au căn ma tức sớmไป lô. Au hẳn ma tứcไป lô. Mi au tức ma quả lau với mi tao đáy, mi tức quả lau với mi đáy đơ. Mi đáy, mi đáy đơ. Ma cái tập bị lô. Lúcมันdùng thỉnh thỉnh á,มันdùng thỉnh thỉnh cho lắm, lúcมันkiểu khẩn, khẩn, khẩn cốn lắm. Pháp đâu cắm khâu khai ba sinh, sinh cư ba để, pháp đâu khâu ba để bay xa, thiên đâu khâu ba sinh bay xét.